Cuando la duda se sienta a la mesa, ¿puede la duda destruir lo que el amor construyó con paciencia? ¿Puede un solo pensamiento derrumbar todo lo que parecía eterno? Dicen que el amor muere por falta de cuidado, pero a veces no muere. Se congela lentamente, bajo el peso de una sospecha que nunca se dijo en voz alta. En lo profundo de la selva, donde la niebla cubre las montañas al amanecer, una pareja de gorilas se mira en silencio. No hablan el idioma de los humanos, pero su rutina lo dice todo. Él busca el alimento. Ella lo espera junto al río. Y cada tarde se tocan la frente como quien jura volver. Un amor real, terrenal, de los que no necesitan palabras, hasta que, sin aviso, algo invisible se sienta entre ellos. Una sombra que no tiene forma pero tiene voz. Y esa voz pregunta, ¿y si un día deja de mirarte igual? ¿Y si sus silencios esconden cansancio? ¿Y si ya no eres su paz? La selva calla, pero el eco no se va. Y así empieza la calla. Historia. Una historia donde el amor no lucha contra otro amor, sino contra el veneno más sutil, la duda. Quédate, porque lo que vas a escuchar no es una fábula, es un espejo, uno donde tal vez te reconozcas sin querer. Si sientes que esta historia está hablando de ti, suscríbete y acompáñeme en este camino. El refugio y la semilla, el claro donde vivían tenía algo sagrado, un silencio antiguo, un olor a tierra mojada y hojas nuevas. Allí, entre raíces gruesas y ramas que parecían brazos, habían construido su refugio, un espacio simple, pero lleno de presencia. Cada tarde él dejaba frutos maduros sobre una piedra. Ella los limpiaba con cuidado. Los colocaba en orden, como si ese gesto fuera una oración. El amor, cuando es verdadero, no necesita ruido, solo constancia. Él era grande, fuerte, oscuro como la sombra del bosque, pero su fuerza no estaba en los músculos, estaba en su fidelidad, en su manera de volver siempre, aunque el río creciera, aunque el viento gritara, aunque los truenos partieran las montañas, siempre volvía, y cuando regresaba, inclinaba la cabeza y rozaba su frente con la de ella. Era su forma de decir, aquí estoy, sin palabras, sin promesas vacías, solo con el cuerpo. Ella cada vez cerraba los ojos y lo recibía. Sentía el calor, la respiración, el pulso del otro era suficiente. Pero un día, algo cambió. Apenas un soplo, una brisa leve que no venía del cielo, sino del pensamiento. Una pregunta, pequeña, silenciosa, letal. ¿Y si un día ya no vuelve? ¿Y si se cansa? ¿Y si su silencio no es calma, sino distancia? No había pruebas, solo miedo. Y el miedo, cuando no se mira a tiempo, se convierte en semilla. Aquel día, él tardó un poco más. El sol ya caía, el aire olía a lluvia. Ella lo esperó, miró el horizonte, escuchó pasos entre la maleza, y el corazón le tembló. Cuando lo vio aparecer, suspiró, pero el alivio no trajo paz, trajo dudas. Él traía una fruta roja, brillante, difícil de encontrar. La dejó frente a ella, sonrió. Sus ojos decían, pensé en ti. Ella la tomó, la olió y preguntó, ¿por qué tardaste? Él parpadeó, confundido. No entendía. Buscó su frente, su saludo de siempre. Ella se apartó apenas, 1 centímetro. Nadie notó ese movimiento, ni el bosque, ni el río, ni el viento. Pero los corazones sí sienten los centímetros. Esa noche el claro se volvió distinto. El río seguía corriendo, el cielo seguía igual, pero entre ellos algo había cambiado. No lo hablaron, no sabían cómo, solo lo sintieron. Al día siguiente, la semilla germinó. Llegaron las preguntas pequeñas, las que parecen inocentes, pero pesan.
¿Por qué hoy fuiste hacia el este? ¿Por qué estabas tan callado? ¿A quién mirabas cuando cruzó el grupo? Él la miró con ternura. No entendía. Su silencio era paz, no distancia. Pero ahora, cada gesto era sospecha, cada demora, herida. El amor comenzó a caminar sobre cáscaras. Una mañana, él salió temprano. Antes de irse, dejó 3 frutos rojos formando un triángulo. Era su forma de decir, te recuerdo. Ella los vio, y por un instante sintió gratitud. Pero luego llegó el pensamiento, esa voz que siempre pide, más. ¿Y si ya no lo siente igual? ¿Y si lo hace por costumbre? La mente puede convertir lo sagrado en rutina, y lo cotidiano en sospecha. Por la tarde, se encontraron junto al río. El agua bajaba lenta, reflejando la luz dorada. Él se acercó, cansado, con el pecho lleno de aire y ganas de calma. Ella lo miró fijo y habló. Necesito saber si me amas como antes. El bosque quedó quieto. Ni un grillo se atrevió a cantar. Él respiró hondo. ¿Qué quieres que haga?, preguntó. Ella bajó la mirada. Mañana, antes del amanecer, quien llegue primero a este claro, ese será quien más ama. Él no respondió. Solo la miró. Vio en sus ojos miedo, no maldad. Y en el miedo de quien se ama, uno aprende a ser suave. De acuerdo, susurró. Si eso te da paz, lo haré. Esa noche, la selva respiró lento. Ella durmió temprano. Soñó con llegar primero, con probar su amor. Él no durmió. Se quedó mirando el cielo, lleno de pensamientos. No quería ganar. No quería probar nada. Solo quería que ella creyera. El viento se levantó. Las hojas bailaron. Él siguió allí, quieto, pensando. La duda ya no era semilla, era raíz. Y las raíces, cuando crecen torcidas, rompen hasta la piedra. El claro seguía igual, pero dentro de ellos algo ya se había roto, y nadie, ni siquiera la selva, podía detenerlo. Si esta historia te está tocando, suscríbete. Caminemos juntos esta selva hasta el amanecer. Cuando la vida habla sin palabras. El amanecer llegó cubierto de neblina. El bosque despertó despacio, como si también supiera que ese día sería distinto. Él seguía allí, sentado sobre una roca húmeda, mirando el horizonte con los ojos abiertos, pero el pensamiento lejos. Ella dormía aún, enroscada en el centro del claro, soñando con llegar antes, con ser quien demuestre más. A veces el miedo también sueña. Las hojas chasquearon con el viento, una rama se partió en la distancia. Los monos gritaban más alto que de costumbre, y aún así, todo parecía contener la respiración. La vida no grita sus señales, las susurra, y ese amanecer estaba lleno de susurros. Él miró hacia el río. El agua bajaba fría. Su reflejo temblaba sobre la superficie. En él se vio más cansado, más viejo, aunque apenas habían pasado unas noches de silencio. El amor también envejece cuando no se confía. Tomó una piedra pequeña, la giró entre los dedos y, pensó, ¿por qué debemos probar lo que ya es evidente? La piedra cayó al agua. El sonido fue leve, pero dentro de él fue como un trueno. Ella despertó sobresaltada. El corazón le latía con fuerza. No sabía por qué, pero algo dentro le avisaba que ese día dejaría una marca. Salió del claro, recorrió el sendero del río y vio su silueta a lo lejos. Él no se movía. Parecía una estatua viva, firme, quieto, pensando. Ella lo observó sin hablar. Hubo un momento, breve, en que quiso correr hacia él y abrazarlo, pero no lo hizo. La duda se lo impidió. El orgullo es la sombra de la inseguridad. Dio un paso atrás, volvió al refugio y se repitió mentalmente una promesa. Mañana lo sabré. Mañana tendré la prueba. Mientras tanto, la vida seguía hablando. Un grupo de aves pasó sobre ellos. Un gorila anciano rugió a lo lejos. Una rama cayó justo detrás del macho.
recordándole que el peligro también llega sin avisar. El tiempo avanzaba lento. Cada hora parecía una piedra sobre el pecho. Él recordó sus días juntos, los paseos junto al río, los juegos bajo la lluvia, los silencios que antes curaban. Ahora ese mismo silencio dolía. Cuando el corazón se llena de miedo, hasta la calma asusta. Por la tarde, la lluvia cayó, suave al principio, pesada después. Él no se movió, dejó que el agua lo empapara. No quería huir, no quería que ella pensara que se escondía. Ella lo miraba desde el claro, a través del velo de lluvia. Le temblaban las manos, el pecho le ardía. Quería salir, quería correr hacia él y decirle, basta, pero el pensamiento regresó. Si voy, creerá que cedí. Y se quedó. Esa fue la verdadera distancia, no la que separa cuerpos, sino la que separa corazones. Al caer la noche, la lluvia cesó. La luna apareció redonda, alta, como testigo silencioso de lo que nadie decía. Él cerró los ojos y escuchó. Escuchó el río, los grillos, algo más profundo, el peso del amor cuando ya no basta. La vida le habló pero sin palabras. Le habló con el frío, con el cansancio, con el vacío entre ellos. Y él entendió. Entendió que no todos los amores mueren con gritos. Algunos mueren de cansancio, de repetir las mismas pruebas, de tener que demostrar lo que ya estaba dicho en cada acto. Ella, desde lejos, también lo sintió. El silencio la mordía por dentro. La duda que había sembrado ya tenía raíces. No podía arrancarla, solo mirarla crecer. El bosque dormía. Solo ellos seguían despiertos, en puntos distintos del mismo mundo. Ambos pensaban lo mismo. Ojalá pudiera volver atrás. Pero la vida nunca vuelve, solo enseña. A veces con suavidad, a veces con frío, a veces con una historia. Esa noche, los dos miraron el mismo cielo, sin saber que estaban pidiendo el mismo deseo. Que mañana todo vuelva a ser como antes. Y mientras el viento se movía entre los árboles, el destino se preparaba. Porque cuando la duda se instala, la vida se encarga de mostrar lo que el corazón no quiso ver. Si esta historia te está alegando, suscríbete. La selva aún tiene algo que decir. El sabio y la puerta que se abre. El amanecer llegó cubierto de un silencio espeso. Las primeras luces pintaban la selva con un tono dorado, como si el sol quisiera advertir que algo importante estaba a punto de ocurrir. Él no había dormido. Sus ojos cansados miraban la línea del horizonte, esperando ver su silueta entre la bruma. El aire olía a humedad y a espera. A lo lejos, un gorila viejo avanzaba entre los troncos. Su paso era lento, pero sus ojos tenían el brillo sereno de quien ya lo ha visto todo. El macho lo observó con respeto. Los ancianos de la selva no necesitan presentarse. Traen consigo la historia del bosque, la memoria de los vientos y las cicatrices de las tormentas. El anciano se detuvo frente a él. No habló, solo lo miró, y en esa mirada había algo profundo, como si pudiera leer lo que no se dice. El silencio duró largos segundos, hasta que, sin prisa, el viejo gorila murmuró: esperar puede ser amor, pero también puede ser miedo disfrazado. El macho bajó la cabeza. El anciano continuó: he visto parejas que se rompen sin un golpe, sin un rugido, solo con el eco de una duda. Nadie las destruyó. Ellas mismas se olvidaron de creer. El joven respiró hondo. Ella me pidió una prueba. Solo quiero que confíe. El viejo sonrió con tristeza. El amor no se prueba, hijo. El amor se vive. Y cuando uno ama de verdad, no busca convencer, busca comprender. Sus palabras eran suaves, pero pesaban más que una roca. El joven levantó la mirada. ¿Y si no cree en mí?, preguntó. El sabio se acercó un paso. Entonces enséñale sin pelear. El amor no se defiende con argumentos.
se defiende con presencia. El viento movió las hojas. Una bandada de aves cruzó el cielo. Todo alrededor parecía escuchar. El anciano siguió. Cuando el miedo entra en una relación, lo primero que roba es el silencio. Luego roba la paz. Y al final, roba el alma. El joven cerró los ojos. Sintió las palabras golpearle el pecho. ¿Y qué hago entonces? El sabio sonrió apenas. Haz lo que el amor haría. Quédate. No para demostrar, sino para recordarle lo que olvidó. El anciano se alejó despacio, perdiéndose entre los árboles. Cada paso suyo dejaba un eco suave, como si la selva lo despidiera. Él quedó solo, pero algo dentro había cambiado. No era resignación, era claridad. Miró hacia el cielo. El viento le golpeó el rostro. Sabía lo que debía hacer, no para ganar, sino para sanar. Mientras tanto, ella se preparaba en el claro. Sus pensamientos eran una tormenta. ¿Y si no viene? ¿Y si viene? Pero demasiado tarde. ¿Y si ya no me ama? No sabía que, a unos metros, la vida estaba intentando hablarle. Un colibrí se posó frente a ella, batiendo las alas con un brillo que parecía oro. Por un instante, el tiempo se detuvo, y dentro de su pecho, una voz suave susurró: a veces no hay que buscar pruebas, solo mirar lo que ya está. Pero la mente humana, o incluso la mente de un corazón herido, no siempre escucha la sabiduría del instante. Ella se levantó, decidida. La mañana siguiente sería el día de la prueba, el día que decidiría quién amaba más. Y mientras el sol caía lentamente sobre el bosque, él, en otra parte, miraba la rama donde la esperaría. Sabía que esa noche sería larga, y el frío intenso, pero también sabía que el amor no se mide por la comodidad, sino por la entrega. Haz lo que el amor haría. Esa frase del sabio le daba vueltas en la cabeza, y comprendió. El amor no busca tener razón, busca permanecer. Cerró los ojos. El aire se volvió más denso. La selva entera parecía suspenderse. Los sonidos, las hojas, la corriente del río, todo cayó. A veces, cuando el alma se prepara, hasta la naturaleza hace silencio. Él respiró profundo. Se acomodó bajo la gran rama, miró hacia el este y susurró: me quedaré aquí, no por miedo, no por orgullo, por amor. Y allí permaneció, mientras la noche caía y el frío bajaba como un manto invisible. El amor abría su puerta, una puerta que no llevaba al otro, sino a sí mismo. A veces, las respuestas no gritan, susurran entre los árboles, la historia dentro de la historia, el frío y la vigilia. La noche cayó sobre la selva como una sábana espesa. El aire se volvió pesado, húmedo, lleno de murmullos. El río perdió su brillo, y la luna, escondida tras las nubes, apenas dejaba ver sombras. Él seguía allí, quieto, firme, esperando, no por orgullo, ni por miedo, por amor. El sabio le había dicho: haz lo que el amor haría. Y eso estaba haciendo. El viento soplaba entre las ramas, trayendo el olor a tierra mojada, a hojas caídas, a tiempo que se detiene. Se acomodó en la misma rama donde se habían prometido encontrarse. Miró el cielo. Las estrellas titilaban débiles, como si temieran el amanecer. Cerró los ojos y pensó en ella. Recordó sus risas suaves, sus miradas largas, la manera en que lo tocaba el rostro sin decir nada. Recordó el calor de su cuerpo al caer la tarde, la paz de compartir el mismo silencio. Cada recuerdo era una chispa que lo mantenía despierto. Cada pensamiento, una razón más para quedarse. El frío empezó a filtrarse, primero en las manos, luego en las piernas, después en el pecho. Era un frío distinto, no solo de cuerpo, sino de alma. Y aún así, sonrió, porque sabía que, cuando el amor es real, la entrega duele, pero no pesa. El bosque callaba.
Hasta los grillos guardaron silencio, como si respetaran la vigilia. Levantó la vista y vio una luciérnaga danzar frente a él. Su luz era débil, pero constante. Y en esa luz pequeña, encontró sentido. No se trata de cuánto brillas, pensó, sino de no apagarte, incluso cuando nadie te ve. Mientras tanto, ella también estaba despierta, acurrucada en el refugio, mirando el cielo desde el suelo, contando estrellas con la mente, buscando respuestas donde solo había miedo. No podía dormir, el pensamiento giraba sin pausa. ¿Y si no viene? ¿Y si ya no siente lo mismo? ¿Y si esta vez soy yo quien llega primero, pero lo pierdo para siempre? El portivo, corazón no entiende de lógica, solo de heridas viejas. Ella giró sobre las hojas secas, miró la entrada del claro y susurró: mañana sabré la verdad. Afuera, el frío seguía creciendo. Las sombras se estiraban. El viento arrastraba hojas muertas como si fueran recuerdos. Él comenzó a temblar. El cuerpo pedía calor. Las manos se aferraron al tronco para no caer. El aire helado quemaba los pulmones. Pero su mente solo repetía una frase: si me voy, la duda vivirá. Si me quedo, quizá entienda. El amor también tiene precio. Y a veces lo paga en silencio. La luna reapareció entre las nubes. Una luz pálida cayó sobre su rostro. Su respiración era lenta, sus ojos cansados. Pero en su pecho aún había una calma extraña. No estaba sufriendo. Estaba amando con propósito. Recordó las palabras del sabio: el amor no se demuestra con ruido, se demuestra quedándose. Y se quedó. El tiempo pasó. Horas, minutos, instantes eternos. El bosque parecía suspendido. Todo se había detenido. Todo menos su promesa. Mientras tanto, ella soñaba con el amanecer, con llegar y verlo allí, con sentir por fin que el amor seguía vivo, que no la había defraudado. Pero los sueños son crueles cuando el miedo manda. Y el miedo, esa noche, mandaba. El viento cambió de dirección. Ahora soplaba del norte, más frío, más áspero. Una lluvia leve empezó a caer. Las gotas golpeaban las hojas, como dedos impacientes sobre una mesa. Él se cubrió el rostro con las manos, no para protegerse, sino para orar a su manera. Una oración sin palabras, solo fe. Que mañana, cuando me vea aquí, entienda que nunca dudé, y que yo nunca debí ser la prueba, sino el recuerdo de su certeza. La lluvia se volvió más fuerte. El suelo se encharcó. Su cuerpo tiritaba. Las manos se aflojaban, pero la mirada seguía fija. En el horizonte, en el lugar donde ella aparecería. Era un sacrificio silencioso. Un gesto que nadie más vería. Un amor que no buscaba aplausos, solo verdad. Y la verdad a veces llega con frío. El despertar del amanecer. El amanecer no llegó de golpe. Llegó despacio, como todo lo que duele. Primero un hilo de luz se filtró entre los árboles, pintando de gris las ramas húmedas. Luego, el canto tímido de un ave marcó la hora. El frío seguía allí, clavado en los huesos del bosque. Él no se había movido. Su cuerpo temblaba, pero sus manos seguían aferradas a la rama. El viento le acariciaba el rostro como una despedida. Su respiración era lenta, intermitente. Parecía dormido, pero no dormía. Esperaba. Había pasado toda la noche en vela, una noche larga, de esas que se sienten eternas. Y en cada minuto pensó en ella, en su miedo, en su duda, en su mirada temblorosa. Que no vuelva a dudar, se decía, que entienda que nunca me fui. El bosque despertaba, la luz se derramaba sobre el río, reflejando un oro triste. Los árboles parecían gigantes silenciosos. Las flores se abrían apenas, cansadas del invierno. La naturaleza parecía saber que algo sagrado estaba ocurriendo. Porque el amor, cuando es puro, tiene su propio idioma con el universo.
Él abrió los ojos. Le dolía el pecho, las manos, la espalda, pero no pensaba en eso. Solo quería verla llegar. Solo quería que, al mirarlo, entendiera. El amor no se mide con relojes, recordó las palabras del sabio, sino con permanencia. Sonrió, débil, su aliento formó una nube en el aire frío. La observó disiparse, y en ese gesto comprendió algo profundo. La duda no mata el amor de golpe, lo congela poco a poco. Mientras tanto, ella despertaba en el refugio. El corazón le latía con fuerza. El miedo se mezclaba con esperanza. Debo ir antes que él, pensó. Debo demostrar que lo amo. Sus pasos eran rápidos. El aire le cortaba la cara. La tierra húmeda se hundía bajo sus pies. Corría con el pecho encendido, creyendo que el amor se mide en carreras, no en paciencia. Cuando llegó al claro, el sol apenas rozaba las copas de los árboles. El lugar estaba cubierto de rocío, y la rama donde habían prometido encontrarse parecía vacía. Se detuvo, miró alrededor. El silencio la golpeó. ¿No vino? El pensamiento le perforó el alma. Las alas del miedo volvieron a batir dentro de su pecho. Dio un paso más, otro, hasta que vio algo en el suelo, una figura inmóvil, una sombra oscura entre las hojas. El aire se le fue de los pulmones. El tiempo se detuvo. Corrió, y cuando llegó lo vio. Él seguía allí, frío, inmóvil, pero con el rostro en paz, sus manos aún aferradas a la rama, como si incluso al morir se negara a soltar su promesa. Ella cayó de rodillas. Gritó su nombre, lo abrazó, lo cubrió con su cuerpo. El calor de sus lágrimas empapó su pelaje. El amanecer los envolvía a ambos con una luz que dolía. Entonces vio algo. Una flor seca, una hoja brillante y una pluma que él había dejado junto a sí. Un último mensaje, sin palabras, pero imposible de no entender. Nunca me fui. Me quedé toda la noche. No porque debiera, sino porque amarte siempre fue quedarme. El grito que salió de su pecho no fue de rabia, fue de culpa, de amor roto, de comprensión tardía. Perdóname, susurró. Nunca debí pedirte pruebas. Tu presencia fue siempre la respuesta. El viento se levantó, el bosque se estremeció, y en ese instante, la selva entera pareció guardar silencio. Porque el amor, cuando se entrega hasta el final, no muere, se transforma en lección. Ella apoyó su frente en la de él. Por última vez, el calor del sol comenzó a secar sus lágrimas, y con los ojos cerrados, susurró una promesa nueva. Nunca más dudaré del amor que no hace ruido. El río retomó su canto. Las aves volvieron a volar. La vida, poco a poco, continuó su ritmo, pero el claro ya no era el mismo. Donde antes había refugio, ahora había un recuerdo. Donde antes había dos corazones, ahora quedaba una enseñanza. Y es que el amor, cuando se convierte en sacrificio, deja algo más que dolor. Deja sabiduría. No pongas a prueba lo que ya te elige cada día. El amor no se mide en gestos grandiosos, sino en la constancia de quien permanece cuando nadie lo ve. La duda siempre pedirá más, pero el amor verdadero no necesita demostrar, solo estar. Si esta historia te ha tocado, suscríbete. A veces el amor enseña, cuando ya es demasiado tarde. La transformación. El sol subió despacio sobre la selva. La luz dorada se filtraba entre los árboles como un río silencioso, pintando de vida lo que hacía solo unas horas parecía muerte. Ella seguía allí, sentada junto a su cuerpo, sin lágrimas ya. El llanto se había vuelto respiración, una calma extraña, una paz que dolía. El viento movía las hojas, y en cada movimiento parecía que él aún respiraba. Su rostro se veía sereno, como si la entrega le hubiera traído descanso, no final. Ella lo miró largo rato, primero con culpa, luego con gratitud.
y al final, con entendimiento. Porque hay dolores que no se curan llorando, se curan comprendiendo. Tomó entre las manos la flor seca que él había dejado. Era pequeña, frágil, pero en esa fragilidad vio la fuerza más grande del mundo, la del amor que no pide, solo da. El bosque parecía hablarle, el canto de las aves era distinto, como si cada nota llevara una palabra que no alcanzaba a oír. El río brillaba con reflejos suaves, y en el aire flotaba el olor a tierra nueva. A comienzo, ella se levantó despacio. El cuerpo le pesaba, pero el corazón se sentía ligero. Había comprendido algo que pocos comprenden a tiempo. No se trata de cuánto te aman, sino de cuánto permites que ese amor exista sin ponerle condiciones. Miró hacia el cielo. La luz le acariciaba el rostro. Sus labios temblaron. Gracias, susurró. Gracias por quedarte incluso cuando yo no lo merecía. El eco se perdió entre los árboles, pero en algún rincón de la selva, una hoja cayó al suelo con delicadeza. Y a veces, esa es la manera que tiene el universo de responder. Ella comenzó a caminar, no hacia el pasado, sino hacia adelante. Cada paso dolía, pero el dolor también enseña. Cada respiración la traía de vuelta a la vida. Atrás quedaba el nido que construyeron, el rincón donde compartieron sus días, la prueba que nunca debió existir. Y sin embargo, de esa prueba, había nacido algo más grande: conciencia. Mientras avanzaba, miraba los árboles. Notaba detalles que antes no veía: la textura de la corteza, el murmullo del viento, el brillo del agua entre las piedras. Todo parecía tener un propósito, todo le hablaba. «No lo perdiste», parecía decirle el bosque. Solo cambió de forma. En cada sonido encontraba un pedazo de él, en cada reflejo del río, una mirada, en cada silencio, una promesa. El amor, comprendió, no se termina cuando alguien se va. Permanece en lo que deja dentro de ti, en lo que transforma. Y eso estaba ocurriendo. Ella ya no era la misma. Había despertado. Por primera vez, entendía lo que el sabio quiso decir. El amor no busca tener razón, busca permanecer. Recordó los días de ternura, los juegos, las miradas, y se dio cuenta de que todo seguía allí, solo que ahora lo veía distinto, sin posesión, sin miedo, solo presencia. Se detuvo junto al río. El agua corría, suave. Se arrodilló. Metió las manos en la corriente fría. Sintió cómo el agua le limpiaba la piel, como si también quisiera limpiar la culpa. «Perdóname», susurró, pero también, «gracias». El viento sopló fuerte. Unas flores blancas cayeron sobre ella. Era como si el bosque la abrazara, y entendió que el amor verdadero no muere. Solo cambia de cuerpo. A veces se vuelve aire, a veces recuerdo, a veces sabiduría. Ese día, por primera vez, no necesitó una prueba para sentirse amada, porque ahora sabía que el amor no se demuestra, se encarna. Respiró hondo, y mientras el sol iluminaba su rostro, prometió algo nuevo. «Nunca volveré a pedir lo que ya se me está dando». La selva respondió con un suspiro. El agua brilló más. Un colibrí pasó tan cerca que casi la rozó, y en ese instante, ella comprendió que la transformación no era olvidar, era mirar el dolor y decidir que de él también nacería vida. El amor no necesita pruebas, solo necesita espacio para ser. Cuando dejas de exigir, el amor florece sin miedo, y cuando aprendes a confiar, descubres que el amor no se trata de que el otro se quede, sino de que tú aprendas a ver. Si esta historia te está llegando, suscríbete. El verdadero amor no muere, solo se transforma en sabiduría. La semilla para quien escucha. La tarde cayó con un silencio distinto. No era tristeza, era paz. El cielo tenía un color dorado que se deshacía sobre el horizonte, y el aire olía a hojas húmedas y a despedida. Ella caminaba sin prisa, con el paso sereno de quien ha aprendido que no todo lo que se pierde, se va.
Habían pasado solo unas horas desde el amanecer, pero en su interior habían pasado años. El tiempo, cuando enseña, lo hace sin relojes. El río seguía fluyendo, como si arrastrara consigo todo lo que dolió. El bosque la miraba desde el silencio, y en ese silencio, ella sintió la presencia de algo más grande que el dolor, la comprensión. Se detuvo frente al árbol donde él había esperado. El mismo árbol, las mismas ramas, el mismo cielo, solo que ahora, todo parecía tener un brillo distinto. Se arrodilló y apoyó la mano sobre la tierra. El suelo estaba tibio, como si aún guardara su calor. Cerró los ojos, respiró y habló, no con palabras, sino con el alma. Gracias por quedarte cuando yo no supe hacerlo. Gracias por enseñarme lo que el amor verdadero significa. El viento respondió moviendo las hojas, una ráfaga suave, como una caricia, y por primera vez sonrió sin llorar, porque entendió que el amor no busca evitar el dolor, sino transformarlo, que el amor no muere cuando alguien se va, muere cuando dejamos de aprender de lo que fue. Se levantó despacio. El sol, ya bajo, bañaba el bosque en oro. Todo brillaba, incluso el aire, incluso sus heridas. Caminó hasta el borde del río, metió las manos en el agua y dejó caer la flor seca. La vio flotar, girar, alejarse poco a poco, como si llevara consigo todo el peso de la historia. Vuela, susurró. Vuela y llévale mi gratitud. Y en ese gesto simple, soltó lo que la ataba. El bosque pareció exhalar. El sonido del agua, los pájaros, las hojas, todo volvió a sonar, como si la vida recuperara su ritmo natural, porque cuando comprendemos, el mundo entero respira con nosotros. Ella siguió caminando. No sabía hacia dónde, y tampoco importaba. La dirección de quien ha entendido siempre es hacia adentro. Mientras avanzaba, pensaba en todo lo que había pasado, en el miedo, en la duda, en el sacrificio y en la enseñanza, y comprendió que el amor no se trata de perfección, sino de presencia, que la duda no es el enemigo, es una oportunidad para mirar dentro, porque lo que realmente destruye no es el miedo, sino no hablar de él. El amor verdadero no exige certezas, solo pide confianza. El sol desapareció detrás de los árboles. El cielo se volvió púrpura. Las estrellas comenzaron a nacer. Y mientras la noche regresaba, ella sonrió, porque en su corazón algo había cambiado para siempre. Ya no necesitaba pruebas, ni promesas, ni palabras grandes. Solo la verdad que había aprendido, que el amor, cuando es sincero, no se defiende, se honra. Dejó que la musicía, viento jugara con su cabello. Dejó que la oscuridad cubriera la selva y alzó la mirada al cielo. Si me estás escuchando, susurró, prometo cuidar la confianza como cuidabas el nido. Prometo no volver a dudar del amor que se entrega en silencio. Una luciérnaga apareció frente a ella, pequeña, brillante, suspendida en el aire, y en esa diminuta luz, ella sintió que él estaba allí, no en cuerpo, en esencia, en memoria, en todo lo que aprendió gracias a su entrega. Cerró los ojos y sonrió de nuevo. Confía antes de exigir, agradece antes de pedir, abraza antes de poner a prueba. Porque lo que el amor construye con paciencia, la duda puede destruir en un instante. El amor no busca certezas, busca fe. Y cuando lo entiendes, dejas de tener miedo a perder, porque descubres que lo amado nunca se va del todo. A veces las historias no terminan, solo florecen dentro de quien escucha. Lo que el amor nos deja, el sol ya se había ocultado, el bosque dormía, y en medio de la noche tibia, una brisa recorrió las ramas, como si el universo respirara con calma. Ella caminaba descalza sobre la tierra húmeda, sin prisa, sin miedo,
con el corazón liviano. Había entendido. El amor no era la historia de dos cuerpos, era el puente invisible que seguía vivo en cada respiración, en cada recuerdo, en cada gesto pequeño que había aprendido a mirar. A veces pensó: el amor no viene a quedarse, viene a enseñarte cómo quedarte tú, sin depender del miedo, sin exigir demostraciones, sin esperar más de lo que ya es. El río seguía fluyendo. La luna lo iluminaba como un espejo líquido. Ella se vio reflejada allí, y por un instante, vio en su reflejo algo nuevo, una paz que no conocía, un brillo distinto en la mirada. Había pasado por el fuego, por la duda, por la pérdida, y sin embargo, había encontrado algo más allá del dolor. La certeza. La certeza de que el amor verdadero no necesita testigos, de que no hay manera de retener lo que no se confía, de que el miedo no se cura con promesas, sino con presencia. Miró al cielo. Las estrellas titilaban sobre ella, miles de ojos encendidos observando en silencio, y en medio de la inmensidad, susurró una última vez: no te fuiste, solo cambiaste de forma. Ahora estás en todo lo que comprendo. El aire se detuvo. Por un instante, el tiempo pareció rendirse, y allí, entre los árboles, entre la tierra y el cielo, ella supo que el amor no se acaba, se transforma. Porque todo lo que amamos, si lo amamos de verdad, permanece en nosotros, nos moldea, nos enseña, nos despierta. Y cuando logramos ver el amor así, ya no pedimos pruebas, pedimos tiempo, y agradecemos la oportunidad de haber sentido. El bosque siguió respirando, el agua siguió corriendo, la vida siguió su curso. Ella cerró los ojos y dejó que el silencio la abrazara. El farmita purtando, amor al fin, había cumplido su propósito. Moraleja final: no busques que el amor te confirme nada, confírmalo tú, con tu manera de mirar, de cuidar, de permanecer, porque cuando entiendes que el amor no se posee, sino que se comparte, descubres su verdadera forma, la de un eco suave que nunca desaparece, la de una llama que no necesita ser vista para seguir ardiendo. A veces el amor más grande no es el que se queda, sino el que te enseña a quedarte tú, en paz, en conciencia, en gratitud. Y cuando por fin comprendes eso, no hay pérdida, solo transformación. Suscríbete si esta historia te ha despertado algo profundo, porque el amor siempre encuentra la forma de seguir hablándonos, aunque sea desde el silencio,